Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 1 dap ba masat 7 dap dung ginra, Putau-u ginwang, Hkindu ga hte Hpung-jang lapran kaw January 9 ya jahpawt hkying 9 aten hta Myen hpyen gumshem dap hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA ni gasat gala byin ai lam nga ai re. Putau-u pyu ha kata na Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 137, 138 na bawng hpawm hpyen hpung ni gaw, Sumpra Bum hte Sumpi Yang lapran shamu shamawt kayin hkawm nna, KIA hpyen dap nga ai ginra mayan de shamu shamawt wa ai majaw, KIA hte ginra mung shawa makawp maga hpyen hpung, PDF ni hkap shingla gasat dat ai kawn gasat poi byin ai re lam na chye lu ai. Dai ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni gawn, hpyen shamu shamawt nga ding yang re majaw, lai wa sai December 29 ya shani hta mung, Sumpi Yang hte Nsai Yang mare lapran kaw mawdaw hte hpyen shamu shamawt hkawm nga ai Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA ni gasat poi byin ai lam nga lai wa sai re. January 8 ya shani, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba, masat 44 dap dung ginra, Bumwang pa kaw mung, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt hkawm ai majaw, Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 111 hte Hkalaya 76, bawng hpawm hpyen n-gun 100 grup yin hpung ni hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai re hpe chye lu ai.